Syalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Sendah enggo ka kita seh ku bas kebaktin wari Jumat si mbelin. I ja kerina bahan liturgi bage perenungen enggo ikirimken man bandu kerina perpulungen. E maka arah video enda, mari dage sidengkehken Kata Dibata, janah guna si e mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 207, siendeken kari ayat si pemena saja. I Uruk Golgota kuidah silangNdu. I Uruk Golgota kuidah silangNdu, dosangku si majekenca silangNdu, e Tuhan. Rah aku, Tuhan, ngadap man baNdu. Yesus, dudurken tanNdu, alokenlah aku. Paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Heber 10 ayat 19 seh 29, bagenda Kata Dibata. Heber bindu 10, menaken ayat 19 seh 29, bagenda katana. Sideherilah Dibata. Dage erkiteken kematen Yesus, o senina-senina, enggo bebas kita bengket ku bas ingan si badia nake. Enggo italangi Yesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh arah kire-kire, e me kap kulana. Lit Imam si Mbelinta, e me si jadi kepala i bas rumah Dibata. Dage sirembakkenlah dirinta ku Dibata alu tutus ate dingen kiniteken si tetap, alu pusuh peraten si bersih i bas penggejapen ersalah nari, bage pe alu kula si enggo ibersihken alu lau meciho, sideherilah Ia. Tetaplah si gelem pengarapen si enggo siakui, sebab tek kita maka isehken Dibata nge padanNa. Marilah kita sisampat-sampaten, gelah keke ukurta guna nehken keleng ate Dibata ras ndalanken si mehuli. Ola kita la reh ku perpulungen, bagi si ibahan piga-piga seninanta. Tapi lebih asa si e siiah-iahenlah kita, sebab sieteh maka wari Tuhan, e me wari kerehenNa, reh me. Sebab adi tetap denga kita sengaja erbahan dosa, aminna pe enggo sieteh kai si ngena ate Dibata, lanai lit persembahen si deban si banci nasapken dosanta. Si lit denga e me si man kebiaren si nandangi jadi, ukumen ras api si merawa si engkernepken kalak si ngelawan Dibata. Si la patuh man Undang-undang Musa iukum seh mate alu la lit ampunen, kenca terteh salahna arah dua ntah telu kalak saksi. Apai denga ka kalak si la ngergaken Anak Dibata sitik pe, kalak si mekarus nandangi padan Dibata si enggo mbersihken ia i bas dosa nari, si megombang nandangi Kesah Dibata si melias man ia, gejaplah maka ndauh beraten ukumenna. Si barenda kesehna, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda Tuhan, kami mperingeti wari Jumat si Mbelin, nginget uga pengorbanen Yesus i kayu persilang, si nggit mate guna kami kalak perdosa. Maka i bas paksa si kentisik enda, ate kami ngaloken sada bagin i bas kebenaren KataNdu. Kuasai serayanNdu si nuriken KataNdu enda, kuasai kami kerina si ndengkehkenca, segelah setiap kebenaren firman Tuhan si nisehken enda banci jadi pasu-pasu man kami kerinana, jadi pergegeh man kami, dingen igejapken kami uga Yesus si rela berkorban guna nelamatken kami i bas kinilametunggungen kami. Bapa si dem alu kuasa, demi pusuh peraten kami alu kuasa KesahNdu si Badia, segelah teraloken kami KataNdu e, o Bapa. Enda me pertoton kami, reh kami erkelangken Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi bahan khotbahta i bas wari Jumat si mbelin enda ibuat i bas Matius 27 ayat 45 seh 56. Matius 27 ayat 45 seh 56 bagenda katana, Yesus mate. Mulai ciger gelap kerina negeri e 3 jam dekahna. Kira-kira jam 3 karaben serko Yesus alu sora megang nina, "Eli, Eli, lama sabahtani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenndu Aku?" Piga-piga kalak si tedis i je megi sora Yesus, e maka nina, "Ilebuhna Elia." Minter kiam sekalak muat bunga karang, icelupkenna bunga karang e ku bas anggur si macem, jenari idudurkenna ku babah Yesus alu galah. Tapi nina kalak si deban, "Timai lebe, sinehen, ntah reh kin Elia mulahi Ia." Sekali nari serko Jesus jenari keri kesahna. Paksa si e merigat kire-kire Rumah Pertoton, i das nari seh ku teruh, taneh linuren, uruk-uruk batu pecah. Kuburen-kuburen talang, janah nterem kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. Itadingkenna kuburen e, janah kenca keke Yesus i bas si mate nari, bengket Ia ku Jerusalem. I je nterem kalak ngidah kerina. Asum perwira ras prajurit-prajurit si erjaga ngidah kejadin e, kerina mbiar kal ia janah nina, "Tuhu-tuhu me Ia Anak Dibata." I dauh-dauh nari nterem diberu ngenehenca. Diberu e, e me si ngikutken Jesus i Galilea nari dingen si enggo nampati Jesus. Piga-piga i bas si e, e me Maria Magdalena, Maria nande Jakup ras Jusup, bage pe ndehara Sebedeus. Si barenda me sehna. Perpulungen si kelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, aminna pe situasinta langa kita banci beribadah ku Rumah Pertoton, min harusna ndai kita beribadah i gereja, tapi e labo ngkurangi sukacita ntah pe kemalemen ateta erkiteken si gejap denga lias ate Dibata e mbelin man banta. Matius 27 ayat 45 seh 56, enda ndai enggo si oge radu ras, maka peristiwa enda e me kap peristiwa ketika Yesus enggo itangkap i Taman Getsemani, Yesus iuru-uru seh ku Uruk Golgota. Perpulungen si kelengi Tuhan, adina i bas piga waktu si lewat kita ngerana kerna sorak-sorai si meriah menyambut kedatangen Yesus bengket ku kota Jerusalem. Kerina kalak ngambarken lambe, "Hosana, Hosana, terpujilah Ia," nina kerina jelma si nterem. Tapi i bas wari e, i bas wari Yesus ipakuken ku kayu persilang e, sorak-sorai si meriah e lanai terbegi. Tapi si terbegi e me kap sora si megang, sora nterem jelma si ngatakenca, "Pakuken Ia, salibkan Dia, salibkan Dia." Adi si oge i bas ayat 45 maka nina, "Mulai ciger gelap kerina negeri e 3 jam dekahna." Adina i bas Injil si deban, ituriken i bas kitab Markus, maka Yesus isalibken mulai jam 9 erpagi-pagi. Yesus enggo itamaken ku kayu salib i Uruk Golgota, itu mulai dari jam 9 pagi. Ngatakenca maka lit piga-piga jam dekahna, lebih kurang 6 jam, Yesus berada di kayu salib itu, tergantung i je, ipakuken dengan tetesan-tetesan darah yang terus mengalir, la lit ise pe si nambarisa. Tidak ada orang yang membalut lukanya, tapi darah itu terus mengalir ketika Yesus enggo ipakuken i kayu persilang, mulai dari jam 9 pagi sampai jam 3 sore. Adi siukuri i je, perpulungen si kelengi Tuhan, banci sibayangken, adina tanta saja kapndu kena piso, luka, ndarat darehna, pastina kita kerina ndarami tambar, minimalna betadin, sibaluti luka e, gelahna lanai ndarat darehna. Tapi Yesus di dalam penderitaan e, i bas Ia nggengken dosanta e, Dia ditelanjangi, berjalan di sepanjang jalan, dengan setiap mata memandang Dia dengan kehinaan, icambuki, iligasi, tapi Ia la lit mengeluh. La lit Ia merahwa. Yesus tidak berkata, "Eh, mbarenda Aku enggo mpepalem kam, mbarenda enggo Kulakoken tanda sengget man bandu." La lit. Tapi Yesus di dalam ketaatannya melalui setiap jalan menuju Uruk Golgota e, Dia meneteskan darah, dan setiap lukanya itu melambangkan nggengken penderitaan erkiteken kita manusia si erdosa. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, kenca Yesus enggo ipakuken i kayu persilang, ndai enggo ikataken kami, adi kitab Markus ngatakenca mulai dari jam 9 pagi, adi nai bas kitab Matius la ikatakenna, hanya saja nina mulai ciger gelap kerina negeri e 3 jam dekahna. Si menggambarkan kai? Bahwa itu membuktikan ise kin Yesus yang disalibkan e. Maka melala kalak si mpersoalken kerna Yesus, si berdebat kerna Ia, mempertanyakan kuasa si lit i bas Ia, dan meragukan bahwa Dia adalah rajanya orang Jahudi. Tapi kejadin enda, ketika Yesus serko, maka nina, "Eli, Eli, lama sabakhtani?" Yesus menjerit di dalam penderitaannya, di dalam rasa sakit yang begitu dalam Dia derita. Ertina maka nina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenndu Aku?" La kinlah akapndu i bas paksa si e? Yesus di dalam sisi kemanusiaannya, karena pada saat itu Dia murni sebagai manusia yang tidak berdosa, tapi itanggungken nge man baNa kerina dosa manusia. I bas rasa sakit e, i bas si mesui kal akapna nggengken penderitaan akibat kita e, Ia serko man Dibata Bapa. "Eli, Eli, lama sabakhtani?" O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu Aku? Perpulungen si kelengi Tuhan, adi siukuri bas paksa si genduari enda, sikataken nge Dibata nadingken kita, ntah buen nge kita nadingken Dibata. I bas masa-masa kegeluhenta genduari, ketika Tuhan masih mengizinkan kita nggeluh, kita hidup menghirup udara di setiap pagi dan menikmati matahari yang Tuhan berikan di setiap paginya. Dibata nge si nadingken kita, ntah kita si nadingken Dibata? Kitakah yang masih selalu berseru, "O Dibata, o Dibatangku"? Lit denga nge kalak si erkiniteken man Tuhan. Tapi i jenda situasina, maka kai kapndu si terjadi? Ketika Yesus serko i lebona, "O Dibatangku, o Dibatangku," pada saat itu Yesus merasa Dia ditinggalkan oleh Allah. Dia merasa sendiri, tapi Dia rela melakukannya demi kita kerina. Segelahna kita enda kalak perdosa enda layak, layak i lebe-lebe Dibata. Aminna pe kita enda kalak perdosa si melket, si meluat, kerina dosa si kita lakoken e, Yesus ndungisa i kayu persilang. E makana i bas ayat selanjutna, serko sekali nari Yesus jenari keri kesahna. Ketika Yesus menghembuskan nafas terakhirnya i Bukit Golgota, paksa si e kire-kire baitnya Allah merigat. Kire-kire rumah pertoton i datas nari terus ku teruh merigat. Kire-kire e adalah pembatas ruang Maha Kudus dengan ruang kudus. Yesus sudah merobek itu dan melayakkan kam ras aku boleh datang menyembah Yesus, mereken persembahan dirinta man Yesus, tidak lagi melalui perantaraan imam. Yesus sudah menghapuskan pembatas itu dan kita sudah boleh dan layak reh ngadap ku Tuhan, reh nembah man Dibata, erkiteken kire-kire pembatas e enggo irigatken. Lanai lit si memisahkan. Tidak ada lagi jarak yang memisahkan antara kita kalak perdosa ras Dibata Bapa si sembah kita. Sebab sieteh maka nai bas tradisi kalak Jahudi, maka adi mereken persembahan atena la banci langsung, tapi melalui imam. Tapi bas paksa enda, kita adalah imamat yang rajani. Kita adalah bangsa pilihan Tuhan si enggo ipebadiaken alu dareh Yesus si meherga, seh maka kita layak igelari anak-anak Dibata. E maka nina i jenda kai si terjadi adi sibayangken enda, pastina peristiwa kematen Yesus enda sangat mengeriken. Kire-kire rumah pertoton i datas nari seh ku teruh merigat, uruk-uruk batu pecah, taneh linuren, terjadi gempa bumi yang begitu dahsyat, seh maka uruk-uruk batu pe pecah, kuburen-kuburen kerina talang, maka kalak si badia ipekeke Dibata i bas si mate nari. Orang-orang kudus, kalak si ernalem man Tuhan, orang yang setia imannya kepada Allah pada saat itu dibangkitkan. La kin ngekapndu e perayakenta kerina. Makana kita enda ibangkitken mulihi. I bas kematen erkiteken dosa, kita ipekeke i bas si mate nari. Janah terdauh asa si e, kita layak ndatken ahli waris Kerajaan Surga. Perpulungen si kelengi Tuhan. Makana kenca si e si terjadi, makana kalak si ngidah peristiwa e sengget natapsa. Dan pada akhirnya mereka mengaku bahwa Yesus itu adalah Tuhan. Bage pe ndai i bas ogenta, i bas kitab Heber bindu 10 ayat 19 seh 29, enggo ndai radu ras kita ngogesa. Maka nina dage erkiteken kematen Yesus, o senina-senina, enggo bebas kita bengket ku bas ingan si badiana kal. E makana Yesus enggo nalangi man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh arah kire-kire, e me kap kulana. Dengan kata lain, Yesus menjadi pengantara sebagai juru damai antara kita manusia si perdosa ras Dibata. E makana nina, ola nari ban kitik ukur Dibata. Ola nari kita meluat i bas dosa. Adi kita enggo iburihi, adi kita enggo bersih, ola nari kita melketi dirinta sendiri. Ola nari kita pas bagi sentabi kami bagi asuh-asuhen, bagi kerbo, enggo pe ndai ia bersih, dah kam ku kubang denga atena rusur ercepah. Tapi min kita enda adi enggo ibersihken, kita tetap njaga kebadian. E maka nina bas kitab Heber, ola kita la reh ku perpulungen bagi si ibahan piga-piga seninanta, tapi lebih asa si e siiah-iahenlah kita, sebab sieteh maka wari Tuhan, e me wari kerehenNa, reh me. Ola kita kisat reh ku perpulungen Tuhan. Lanai kita kisat bersekutu, pulung ras seisi jabuta, muji nembah mpermuliaken Tuhan. Tema bas wari enda nina, "Eli, Eli, lama sabaktani?" O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenndu aku? Yesus, i bas Ia ndungi dahinNa guna menyelamatken doni enda, Dia merasa Allah Bapa meninggalkan Dia. Tapi Yesus mereken kemenangen man bandu ras man bangku. I bas perdalanen kegeluhenta i bas erkiniteken, megati Dibata e labo pernah nadingken kita, tapi megati kita si nadingken Tuhan. Seri bagi anak sekolah, perpulungen si kelengi Tuhan. Adi anak sekolah i bas paksa ujian atena naik kelas, dah kam guruna mereken soal ujian, tapi guru tidak lagi mengajari muridnya untuk menjawab soal itu. Tapi yang berusaha dan berjuang untuk menjawab soal e, e me kap murid e sendiri, gelahna ia naik kelas. Tapi apakah guru meninggalkan muridnya? Tidak. Guru itu tetap ada di situ, ngawasi, memantau, dan melihat uga perkembangan murid-murid ketika ia ada di dalam ujian. Megati kita pe lit iperhadapken i bas ujian iman, erbage-bage hal persoalan si menguji imanta. Apakah Allah meninggalkan kita? Jawabannya tidak. Tapi Allah selalu melihat dan memandang kita. Apakah masih ada iman di bumi? Lit denga nge kita si erkiniteken, si ernalem man Tuhan, i bas kita mentasi kerina masa-masa ujian i bas kegeluhenta. Jadilah kita megegeh. Peristiwa Jumat si Mbelin tuhu-tuhu erguna man banta, sebabna je me peristiwa Yesus memperdamaiken kita manusia si erdosa ras Dibata Bapa. Peristiwa Jumat si Mbelin mengataken bahwa Allah itu adalah Allah yang sangat mengasihi kita. Gejapkenlah, hitunglah setiap hari kebaikan-kebaikan Tuhan yang kita alami dalam kehidupan kita. Kiralah, uga baikna, uga mehulina, uga buena pasu-pasu si ibereken Dibata man banta, segedang-gedang geluhta. Gelah alu bage kita tetap megegeh, kita tetap setia man Tuhanta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo ialoken kami kataNdu, pengasup kami makekenca i bas kinata kegeluhen kami si tep-tep wari. Yesus nggit mate guna kami kalak perdosa. Yesus nggantiken kami si seharusna kami yang harus dihukum. Tapi Yesus ihukum mate guna kami. Bapa si dem alu kemulian, layakken kami, gelahna kami pe atan igelari anak-anak Dibata, atan kami ngaloken kemulian, atan kami ndatken kemalemen ate. Sampati kami guna nulak biak-biak si la payo i bas kegeluhen kami, nadingken biak doni si dem alu kegeluten dingen dem alu dosa. Tapi kami mau hidup baru, mpelimbarui kiniteken ras pengarapen kami, erkiteken Yesus Juru Selamat si nampati kami. Enda me pertoton kami, Bapa. I bas gelar Tuhan Yesus Juru Selamat, kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sipenangkih ende-enden pujinta, Kitab Ende-endenta nomor 207 ndai, siendeken ayat si peduaken. Kubegi sorandu erlebuh man bangku, lah aku pe i Golgota ngendesken geluhku. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Tuhan Yesus tetap si masu-masu kita, setia kita i bas ngelakoken ibadah-ibadah i bas jabunta masing-masing. Syalom.